Tauno gedededa batala mangado. Ia faluka mi vai dede zo aya ita Yesu Keriso. Ba fa umasi lo walangi ama. Ba fa avosage haniani amunio. Iadu. Sitobali taromai lo walangi heda bazima khande. Ba minggu tanggal 12 bawa sisiwa tahun 2025. Tihalo ia mori bazura gamosi faza siwa. Iberege ngawa filizara irugi fililima. Imaneta romailo walangi dau basukheda badata funodongo. Bana loda ba ufuli utaru enose davido ando sino adudu. Ba ufuli wazehi zadu dunia. Adudulania ba ufuli ufasindo. Ba ufuli otomosi simane bagina tofena. Enau labe barebabara zito sai irauno gedomo. Basoi be fefu bani teteitei gumege iwa Yehova solau daudania. Bairugi bawa dania iwa Yehova baikhamu zamasi samaku. Baikhamu zolazi buanagu sanaru. Bamu woi esinagu hilimisa. Bamangulu hili fefu. Baufuli wazaki mbanuangu irauno Israeli. Batobali na lafuli la taru embanua sino adudu. Bala onahia goi. Bana la fazehi kabunagu. Bala badu goi nesimbua. Bana la tano ge sobua. Bala age imbuania. Bamedola utano ira badanora. Faboi sai adeha ira badanora ando. Bibi egu kora iwa Yehova lo walangiu. Irugi dao mangandeita. He Yehova lo walangima si soba zorugo. Hayainda aga tane fenau. Masisiba inda aga. Na efa ema khema nesida deu. Mulo badaro maliu bazima khan. Maande khuswaya. Ya efo sinema nda aga. Baya efo esida dema ane sito bali fangabelema baba mati. Yadu. Yahou fefu. Samati bakazoaya. Bazi makhande. Omusosibai dededa. Motola ite geheda gina tesiseki lo walangi. Babe amoi banomonia. Baba nuno baba mola khemia ia. Banga wale zino ifaluka ya ita faibwa dede. Bazi sambua aremigu faara. Noi tolo ita lo walangi. Noi beheda wawa dede. Irege babu faneda sero maege. Noi heta ita banga wale zile seki. Baba abu dede sabele-bele. Irege bazima khande. Notola tarugi nahia ande. Nahia ni amunia khelo walangi. Ina tola tafola khemi denia. Ina tola ni ebua edoi lo walangi ando sama faurida. Mendo mana bazima khande. Babundugida nahia ande. Idena gidededa. Tefu esi dededa ande. Molo badaro malinia sino ifazawa bago taluada. Bahiza badaro malilo walangi ande. Izarazara kheda. Ya ia nifa ema lo walangi. Bagi nuninia amosi bagi neto ando. Wa edona de lo walangi. Te ehau gendau nugi Israeli. Edona de lo walangi. Te ohe ira mangavuli. Bana hia sohahau dede. Anda dania ta ila bazura gamusi andeng. Wasut telungawala zitebai olifu ita. Ya ia da eno. Ifa luambu salinia Yehova. Ba nga azeki sino adudu. Ba si dua. Ifa bu Yehova bazito sai ando. E na ela sunda wa musododo. Ba si telu. Ifa bu Yehova. Ba niha sila faroi. Bala sunda wa haudodo. Bala tema. Bua fau musododo. Baba eregi dodora. Bahale wedangara siero maeh. Dadan yazi tubali esi darumalilo walangi andeng. Nifa ema gamosi bandono Israeli.
ena sohera ba malalini fangera-ngera, ena sohera wangi hauga faurira tan fana lo walangi, ena aboto badedera walo walangi ando ba nolo walangi sisaki bobo, nolo walangi sangazaki faurira, sogonia ira ena bitekiko, sangi hita ya ira bangawalo wa ala saki bangawalo zifa uduhera ba sangosiwa ya ira. Ando imanesi to balitoi daro malilo walangi ande bangumao Yehova zamatoro. Famatoro Yehova ndauno Israeli, bano famatoro sisaki, bano famatoro satula, saiku bama mola khami tilo walangi. Eda na sibai de lo walangi bandauno Israeli, ena tola te ohe mangawuli ira, baba mola khami lo walangi, baina tola la ila lala ando saiku baba mosumange toi lo walangi ando sino memboya ira. Tade lo walangi bandauno ni wawainia. Tade lo walangi bani azaki dangania. Le ibe tekiko ba le ibe emu ambotan dono Israeli ande. To bali irau no Israeli ande bagi ne tefona. Abe e de dera baba abelera. Abe e de dera baba tuatuara. Iregi fefu ngawala ni falwa lo walangi sisaki baba urira. Olifu ira taya badedora. Anda lo walangi ifuli itoro te dunia dauno Israeli ani. Ena tola te kauni ira mangabuli. Ena te ohi ira baba wa haudodo. Ena te ohi ira banahia somuso dodo. Irege dania banahia sino adudula ando. Ena tola te azaki. Te e haugo. Baba nahia ando dania. La sumo de lo walangi. La be ezumangi lo walangi. Me faurira banoha omboi tadangania. Anda ita malida sito bali tuho daro malilo walangi bazimakandi wangumao ifuli iazaki mbanuania Yehova saram ena mangesadudora baba nur lala satu. Bagi natandau Israeli ande babe amai noni gamosi bago taluara. Oya niha samatoro fauri nono Israeli sile manoro lala satulu. Oya zamakuyu. Oya zamee faabudodo bagutalua nono Israeli. Irege salua bagi netu ando. Faatu sasa. Lesai situbani tetanafora. Meno areba dudumahurera lo walangi. Bataya badedera. Hadia zino ifalua lua fa umasinia lo walangi bawa urira. Toba di bersatu baik buat dede lo walangi. Ifuli ikau ni ira. Ifuli tebohong ni bawa urira. Ena udania hasa mula khemiti lo walangi dono Israeli adi. Ando megene. Naso wangi sadodo bandau no Israeli. Naso wa malalini fangira-ngira. Balatu lalu la tema wa khedode lo walangi. La tema bangi fa ando tanu funa lo walangi. Hana mesa ke todo Yehova basi buat todo. Ebo si baida dunia banu fahona ba omasi. Tenga sile mamale-male wa taisania. Bale isuloni khera lalora. Asala mangesa dodora. Daiga muata lo walangi baba awin daun no Israeli. Tobali no te ero baduduma herendau no Israeli. Matere lo walangi. Fahakde de lo walangi baba urira. Irege faroi ira. Lesai fa boto badedera lo walangi. Irege fefu ngabala hadide iani fanwara. La ubala zigo wa abelura. La ubala zigo wa atuatuara. Famahaoda irugi malke ya ita samati. Bagamuatan no Israeli bagi netefona. Ena ebita oo. Ena ebia be de deda bawa abeleda bawa atuatuan. Ya solo lo esomasi lo walangi ita. Ena tu bali ni faubo lo walangi ita. Ba ena so haudo ita. Ena betu bali sawu yuga fuka ita bawa urida ane. Hana me faurida gi bagulida no ane. Afu ga fuka ando ena te nisi de deda bawa lo esomasi. Ena tubali ita abunia. Ena tubali ita tanahnia. Tubali le edena de lo walangi. Nafau ita bagamaterewa wa abelega fuha.
Anda wa aurida ande. Ina soka da mati bakazo ayaya ita Yesu Kristo. Data oi gededa. Data lulu wa aurida ande kelobalangi. Ina tola muraka ita fa omsodede. Dua, ifuli iazakim banuania Yehova dua, ina usane maira hobu soroi lo balangi. Hobu sio tarai lo balangi. Banosa nandosa bandau no Israeli. Meno ifabu Yehova iyo talim berata. Mete kauni dau no Israeli ande. To bali banua. To bali soi sebuah ira. Ando dania wahobu sio tarai lo balangi ando. Le tola le la tema meno banua ira keso ayaya ita Yesu Kristo. To bali ira no Israeli. Le edena de dera la tema hobu ando. La fambambo ira kelobalangi. Le omasi ira na wahau de dera. Le omasi ira na ti hauge wa ira kelobalangi. To bali bersatu wa be dodo. Bersatu wa be dando. Rege fa aurin daun Israeli. To bali te osabuyu ira. Ba to bali te bobo ira. Banga vale wa abole kafuha. Hiza ini bambu sali Yehova ane. Neha samati. Neha sangat tau filo walangi. Wale tolale. Ni faubu o ira. He padanora. La ambu apa erege dedora. La tana sinano. Bala ohiomo. Bala muso dedora. Ba bemanga ya iya. Yaita samati bakazo aya. Inal simane goi. Uroi sa Yehova ande. Bandong Israeli. Wani fahubu ita irogi malkan. To bali bisa ena tola te fahubu ita kelobalangi. Sara boy fare ita kenia basi dua ena hasolo ita bawa mula kenia ida. Ena ya itolo ita lobalangi ande ba ena sida tebulo ita bawa mati kenia yado menganita. Helo balangi si soba zorugo siawa. Hayai daro malima ande sino fazawa bago taluam. Bama ande kheu faubu ya khema ya sana ulun aga babu lo elu semasi uga. Yadu